kadai hpe hkrit ra ta? Satan hpe hkrit ai hta, masha hpe hkrit ai hta, Karai Kasang hpe grau hkrit ra ai. Yawng ngwi pyaw kabu gara awng dang ai madan nhtoi chyeju nnan rai u ga law. Anhte KBC mu na chyit hkrai kaw na woi awn galaw ai, online ganghkau zinghkri kaw na, Manap Hpring Hprang mungga gintawng ngu ai kaw na, anhte kabu gara yawng hpe hkap tau hkap hkrum la lam tsun yu hku re. Dai hpawt anhte Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang a matsun mungga hpe bai n-gun jawm la na matu, ngai lata da ai ga baw gaw, C4 ngu ai re, C mali re. Ndai gaw, C langai gaw, Command from Above ngu ai ga baw, Mahte laika daw kaba 28, kaji 18 kaw na 20. C2 gaw, Compel from Within, Yeremia laika daw kaba 20 kaji 7 kaw na 9, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 15 kaw na 18, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 14. Langai ngut na C3, number 3 C gaw, Christ, Cry from Below, Yawhan daw kaba 12 kaji 21. C4, mali, C mali gaw, Challenge from Around, Esaia laika daw kaba 61, kaji 1 kaw na 3, Luka laika daw kaba 4 kaji 18, 19. Ndai C mali hte hte seng ai hta anhte n-gun da ding rai nna, anhte hpe Karai Kasang gaw kabu shangun ai Karai Kasang re. Kabu shangun nna anhte hpe Karai Kasang kabu shangun ai lam hpe, kaga ni hpe bai ginlen ya na matu, sharawng dik ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan masha ni hpe tsawra ai, ngu ai Karai Kasang a tsawra myit hte Madu Yesu hpe anhte kaw dat ya ai. Yesu mung anhte hpe yubak marai kaw na hkye hkrang la ai, shi a tsawra myit hpe lu la nhtawm, shi mung anhte hpe bai matut nna, anhte hpe dat dat ya e, anhte a sut hpunam hpe jaw ya shangun ai Karai re. Dai re majaw, ndai Motivation for Evangelism and Mission ngu ai, kabu gara shiga de sasana, ndai amu magam bungli hpe gun hpai na matu motivate ye, myit hpe jasu sharawt ya ai, ndai lam rai nga lit dai. Dai majaw C mali hte kaw na, ya dai hpawt gaw, C1 ngu na, ndai hpe n-gun jawm la ga, Command from Above ngu ai, ntsa matsun, ntsa kaw na matsun ai mungga, Karai Kasang gaw Yesu hpe matsun ai, Yesu mung anhte hpe bai matsun ai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe dat dat ya ai, ngu nna shi hpe dat dat nhtawm, shi a akyu hpyi ai hte shi a matut mahkai ai, shi hku nna Karai Kasang hpe bai hkrit hkungga ai hte hpyi nem ai shaloi, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju ni hte mungkan ga ntsa e bai ginlen ya ai, dai shaloi grai kabu hpa byin ai, kabu shangun ai Karai re. Dai re majaw, dai kabu gara shiga hte dai ni anhte hkaw tsun sakse hkam sa wa na matu ngu ai, C1, Command from Above. Ndai gaw kaning re command re ta, anhte hpe maha tse za chet nga mung tsun ai i, ngu na the Great Commission nga mung tsun ai. Dai gaw Mahte laika daw kaba 28 kaji 18 kaw na 20, dai hpe hti mayu ai re. Shing rai, Yesu shanhte hpang de sit sa wa nna, sumsing lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, up hkang na ahkang nlang hte ngai hpe ap ya ni ai. Dai majaw, nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dingdrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dan mu ai. Ndai anhte hpe matsun dat ai re. Dai majaw matsun, Command from above, matsun mungga, ntsa matsun. Matsun nga sai kaw na gaw, Myen hku gaw aming rai nga i. Aming sura na hkan bu hpyit e, sui nui bu mahuk bu nga, Myen ni grai chye tsun ai. Anhte mung dai hpe tsun nga, dai hpe anhte a saphun lam hta matsun nga sai kaw na gaw, tsun htai lai chyai taw na matu aten n re ai. Shadik na matu, shatup na matu, hkan nang hkan sa na matu re. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi galoi ma tsun ai. Ngai gaw da, ngai hpe shangun dat ai nye Wa myit ra ai hpe, nye Wa matsun hpe shadik na matu, shatup na matu du sa nngai, nga dai hpe tsun ai. Dai hte maren anhte hpe bai shi matsun ai. Nanhte hpe ngai bai matsun de ga, du sa mu, nga ye. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa baw majaw Madu Yesu hku na bai dat dat shangun ai ta, nga ai shaloi, Hkristu Yesu hta anhte hpe Karai Kasang gaw kabu shangun ai garai re. Dai majaw Madu Yesu hta anhte gaw kabu lu ai. Mungkan ga ntsa gade yak hkak gade jam jau timung, Hkristu Yesu a matsun mungga hta anhte hkan nang ai, hkan shatup ai shaloi, Yesu tsun ai, nye a majaw hta nanhte zingri zingrat hkrum ai, nye a majaw nanhte n teng n man ai hku na amyu myu nga, ajip arip nga na, aroi arip nga na, tsun ai lam ni hkrum hkra ai, rai timung da, nanhte kabu nna pyaw pyaw rai nga mu nga i, ndai gaw, ndai bum ntsa kaw na sharin ai mungga hta tsun ai re. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu nan nan anhte hpe hpa baw tsun ai ta, htu sumsing mungdan gaw anhte a akyu grai kaba ai da, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, nga nna anhte hpe kabu shangun ai, mayak manghkang jam jau jam hkau du pru hkrum hkra nga ai aten hta anhte hpe kabu shangun ai garai re. Dai kabu garu shangun ai garai a matsun mungga, Yesu a matsun mungga hpe kabu gara rai nna, dai ni anhte shachyen hta sa wa na hku re. Dai rai majaw, ntsa matsun nga yang, dai ni anhte hpyen dap hku na gaw, yat tsun ai hte maren, nanhte shadik na, shatup na lam sha nga. Dai hte maren anhte Yesu Hkristu hta, Hkristu a hpyen ma ni re, Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 12, 18 gaw tsun da ai hpe anhte hti yu yang, mu ai hku re. Dai gaw hpa baw ta, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a hpyen ma, hpyen hkying nlang hte hpe lang dagraw na matu hpyen ma re. Ehpesu 6 kaji 12 hta tsun nga. Kaning rai nme law, anhte gasat gala ai ga, ai gaw asai yan ashan hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sin mak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai n hkru n hkra ai ni, nat a luksup ni hpe mung, gasat gala nga ga ai. Mungkan ga gaw majan pa re. Dai majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe dat dat nna, Karai Kasang nan nan Yesu hku nna sa du ai hte, mungkan ga ntsa n teng n man, n hkru n shawk, n kaja ai hku nna dip up sai chyup, zingri zingrat amyu myu galaw taw majaw, shoi chyum shoi rang rai na mungkan ga ntsa yun hkyen hkrum nga, myit ru taw nga, law law re ai. Mungkan ga ntsa masha sa pra sa tai ai ni gaw, masha pra n jaw ai nga, ya grau na gaw, anhte mung hpawn Myanmar mungdan hta masha sa tai ai ni, galoi mung na tsun ai i ya, ngai John ga ai taxi driver wa tsun ai, du wa na htawm de hpang de masha she bai sa pra lu taw gaw, Myen mung gaw masha n pra u ga ngu she yu hpyi ai law nga i. Dai majaw, masha sa pra shut ai zawn nga hkam sha taw nga ai aten rai nga. Ning re aten hta dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hta hkye hkrang la ai, kasha shingtai hpe jaw kau gaw du ra anhte hpe tsawra ai hpa majaw, anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye la Madu Yesu Karai Kasang gaw shi nan nan sa du hkye hkrang la ai. Shi hkye la majaw, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai ni gaw kabu ai. Sumsing lamu mungdan gaw nanhte a akyu grai kaba ai da, yak hkak jam jau gade hkrum timung, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, nga nna, dai ni anhte hpe kabu shangun ai Karai Kasang re. Dai rai majaw, anhte a sut lam hta ndai kabu gara ai hpe, anhte hkrai gade yak gade jam jau timung, ndai hpe ginlen chye na, ndai hpe kyem dan na, ip dan na matu n re ai, tsun dan na, hkai dan na, sha n-ga sakse tai na, dai hku re. Dai rai majaw, nanhte nye a sakse nga na tsun ai. Ngai gaw mungkan ga hpe awng dang myit dai, dai awng padang lam hte seng ai simsa ngwipyaw lam ngai nanhte hpe jaw ai, masha ni jaw ai zawn n re nga na, anhte hpe shadum ai Madu re ai. Dai majaw, dai ngwipyaw simsa kabu gara gaw Hkristu Yesu hta anhte hpe Karai Kasang jaw da nna, Madu Yesu Hkristu mung dai hpe bai tsun dan u, nga i. Dai n tsun dan jang gaw kadai n na lu i. Dai majaw dai ni anhte tsun dan ra na, dai tsun dan na matu, hkawm sa na matu, matsun re, pru u, hkawm u, sa u, galaw u, nanhte hpe ngai tsawra ai made zawn nanhte shada da tsawra u, nanhte hpe ngai manu shadan ai zawn nanhte shada da manu shadan hkat u, matsun da nga, matsun, ndai hpe anhte shadik ai, shatup ai, hkan nang hkan sa ai ngu ndai hpe galaw ra na hku re. Dai re majaw, daw lahkawng hku na ndai C1, ndai nambat langai si command ngu ndai gaw, matsun mungga hpe anhte gaw hkrit hkungga hte mung hkan shatup ra hku re. Hkrit hkungga ai ngu hpe yu shaloi, ndai mungkan ga ntsa e hkrit kajawng ai, hkrit hpa hte dip up sai jup taw nga lam mi nga ai, freedom from fear nga, dai hpe ka ai, anhte kanu kana, anhte chye ai, anhte ya, ndai daw Aung San Suu Kyi shi ka ai dai hpe anhte dum ai, ndai hkrit ai kaw na lawt lu na matu ngu rai nga ai. Dai majaw, mungkan ga ntsa e Satan e jahkrit shama ai hpe sha hkrit nna lawt lu na n re? Karai Kasang hpe hkrit nna she lawt lu na re, ngu hpe tsun yu hku re. Dai majaw, hkrit ai hpe hkrit ai hte anhte padang dip ra. Kadai hpe hkrit ra ta? Satan hpe hkrit ai hta, masha hpe hkrit ai hta, Karai Kasang hpe grau hkrit ra ai, ngu ndai hpe anhte dai ni dai hpawt n-gun la shangun mayu hku re. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe hkrit ra na matu matsun mungga nga ai, Tara Jahprang laika, daw kaba 6 kaji 13 hta matsun da hpe hti mayu hku re. Tara Jahprang laika, daw kaba 6 kaji 13. Na a Karai Kasang Yehova hpe nang hkrit hkungga nna, shi hpe hkrai daw jau lu na ndai. Dagam ai hta mung, shi a amying ningsang gang lu na rai ndai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hpe sha daw jau lu na hpe tsun nga ai hku re. Rai nna, matut na, Yawshu laika daw kaba 24 kaji 14 hta mung matsun da ai mungga hti mayu re. Yawshu laika daw kaba 24 kaji 14. Dai re ai majaw, Yehova hpe hkrit hkungga nna sadi sahka re ai hte tengman ai hku shi hpe jaw jau nga mu. Hka wora hkran na hte Egutu mung e nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hpe kau da nna, Yehova hpe jaw jau nga mu, nga nna matsun ai i. Dai rai majaw, dai matsun mungga hpe dai ni anhte shadik na, shatup na matu, Karai Kasang a matsun mungga nan dai pru ai. Shakawn Kungdawn 33 kaji 7 kaw na, anhte matsat jahku i ndai hpe mung hti mayu hku re. Shakawn Kungdawn 33, kaji 7, matsat hpe hti na re. Shi gaw namuk dara a hka hpe sumpum gumdin da nna, sung htum ai shara hpe dum hta mahkawng da nu ai. Yehova a man e aga ting hkrit kamyin nga u ga, mungkan e nga ai ni nlang hte gaw agam nga mu ga, agam nga mu ga. Kaning rai nme law, shi ga tsun nna byin nga ai, shi htet da nna shi a ga ring nga ai, nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe jahtum dat nna tsun ai i, ngai hpe shangun dat ai nye Wa amu makam bungli hpe, nga, hkum tsup ngut re awng dang hkra galaw na matu, ndai hpe matsun ai. Dai majaw, anhte hpe mung, Madu Yesu bai matsun ai gaw, nanhte hpe ngai shadum sharin ai hte maren nna, anhte hpe Madu Yesu shadum sharin ai hte maren, sape shatai ai lai ladat hku na, dai ni Madu Yesu gaw anhte hpe tsun nga ai hku re. Dai majaw, anhte a tsup lam hta, dai ni hkawm sa wa ai hkrunlam hta, Madu Yesu hpe yu ai shaloi, grai n-gun la lu mai ai gaw, Yesu gaw Karai Kasang hpe sha hkrit ai. Kadai hpe n hkrit ai, Satan hpe n hkrit ai, mungkan ga na hpa hpe ma n hkrit ai. Dai majaw, nbung laru hka leng kaba byin wa ai aten hta, Madu Yesu gaw Karai Kasang hpe sha hkrit hkungga ai rai majaw, Karai Kasang matsun hku na hkan taw ai rai shaloi, shi n hkrit ai. Hka li gaw shi yup taw nga, hka leng kaba hta ai, hka leng kaba hta ai, laru kaba byin ai. Dai hpe sape 12 gaw hkrit ai. Dai majaw, sape 12 gaw hpa majaw hkrit a ta? Shanhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai ngu hpe lachyum shaleng nga hpe mu. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, lang ta rawt nna e, hka leng shazim kau ai, nbung hpe daru shazim kau ai, ngu nna shi sape ni hpe shadum ai. Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai lam, ning ra ai e, ndai hpe shadum ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw Karai Kasang hpe kamsham ai lam re. Kamsham ai hte, hkrit hkungga ai hte, tsawra ai hte, ndai gaw masum rai tim, langai sha re ai. Karai Kasang hpe hkrit jang, Karai Kasang hpe hkungga jang, Karai Kasang hpe tsawra jang, ndai gaw Karai Kasang hpe kam ai, ngu ndai lam hta shaleng ai. Nang kam n yang gaw, nga ma tsun ai e, byin lu na. Dai majaw dai ni anhte hpe, gwi gwi anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai lam, tsap se hkam ai lam, anhte ntsa e Madu Yesu Hkristu hta jaw da ai mauhpa sakse, anhte sakse hkam ai hku nna galaw sa wa na na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte sape shatai ai lai ladat hku nna hkawm sa wa ga, sape tai na matu re. Madu Yesu Hkristu a sape tai na matu grai yak ai, kamsham nna hkye hkrang la chyeju lu na na matu gaw grai lu ai. Sape tai na matu gaw, tinang wudang, tinang hpai nna, Madu Yesu Hkristu hpang hkan nang let, dai ni Madu Yesu Hkristu matsun ai hku nna, nanhte hkaw ai, tsun ai, sakse tai sa ai, matsan majan jam jau hkrum nga ni kaw nan tatut sa nna, dai ni sape shatai ai lai ladat hku nna galaw sa wa ra i. Dai majaw, dai matsun hpe anhte hkan shatup hkan sa ga, anhte mahkawn hti hkum 48 hta mungga nhtoi nga i, kam let hkan sa ra ai nga, trust and obey. Dai majaw, ntsa matsun, command from above ngu ai ndai hpe, Madu a matsun mungga, nanhte pru sa na, myu baw san hku nye sape shatai mu ngu hpe, anhte hkan nang hkan sa ra ai, ye. Kam let hkan sa lam kaga hku nna, Yesu hta ngwi pyaw lu hkra, kam nga let hkan sa ra. Dai ni trust and obey, Madu a matsun mungga hpe kam let hkan nang hkan sa nna, mauhpa akyu law law hpe hkam sha lu na matu, Karai Kasang arawng sadang hpung shingkang hpe shadan shapraw sa wa ga. Dai gaw, 128 lang na shakawn kungdawn, sara wa shakawn kungdawn da ai hte maren, hkrit hkungga let hkan nang hkan sa yang, hpa baw byin na, hpa baw akyu lu na, 128 lang na shakawn kungdawn, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata amu nang sha lu na ndai, nang a lu na nga mai lu na ndai. Na nta e kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai, na a nsha ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi tup Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu n ga, na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga, Israela ntsa e ngwi pyaw ai gaw anga nga u ga law, ngu ai. Dai ni ntsa matsun ngu ai Karai Kasang hpe rai matsun, Yesu a matsun hpe, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, tsawra, kamhpa rai nna, shadik shatup hkan nang hkan sa let, mauhpa Karai Kasang a arawng sadang hpung shingkang hpe shadan shapraw sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let, dai nambat langai si, C1 hpe n-gun jaw let hkum byin dat ai hku re. Yawng hpe Karai Kasang grai shaman ya u ga.